Institutu Siénsia da Saúde Dili realiza judísiu dala ualu etapa daruak ba estudante finalista tinan akadémiku 2025. Institutu Siénsia da Saúde Dili realiza serimónia judísiu dala ualu etapa daruak ba estudante finalista tinan akadémiku 2025 husi Fakuldade Siénsia Saúde no departamentu haat mak hanesan Departamentu Enfermajen, Farmásia, Parteira no Siénsia Biomédika Laboratóriu. Reitór ICS Leão Borges iha diskursu hateten, serimónia judísiu ne'e la'ós ikus ba finalista sira tanba sistema edukasaun sei la iha finalidade. Judisista sira mak ha'u respeitu no hadomi. Parabéns ba ita-boot sira hotu. Tanba ho imi-nia esforsu tomak, hahú hosi inísiu to'o ohin loron. Hasoru dezafius oioin, maibé la lakon imi-nia esperansa i konsege atinje duni objetivu ne'ebé imi hakarak. Maibé ida-ne'e la'ós ikus ba imi. Imi-nia luta sei naruk. Mundu agora, mundu globalizadu. Iha kompetisaun entre nasaun, munisípiu ho munisípiu. Tanba ne'e, ita-boot sira tenke ser hakaas an atu aprende nafatin. Maibé ha'u fiar katak imi iha buka lubuk ida. Tanba imi la'ós aprende de'it teoria, maibé iha mós prátika. Iha instituisaun governu nian, hanesan Hospital Nasionál Guido Valadares, hospitál referénsia sira, sentrus de saúde, no mós servisu komunitáriu. Imi hotu tenke sai profisionál hodi kompete iha nasionál, rejionál no internasionál. No buka atu aprende nafatin. Tanba edukasaun la iha fronteira. Prezidente Fundasaun ICS parabeniza estudante finalista sira tanba alkansa ona sira-nia objetivu. Inísiu, buat ida ita simu ne'e la'ós ohin ita kontente, ita alegria. Depois ita bá uma selebra, amá, apá, avó, ohin ita halo seka. Ohin loron primeiru dia, imi simu buat di'ak ida, kontente simu ita-boot simu ne'e valór 3,50 ne'e, labele haksolok kontente ida-ne'e. Mas ita-nia pensamentu ne'e, oinsá, aban-bainrua, ha'u-nia dezafiu, ha'u hasoru dezafiu ne'ebé iha futuru. Tantu iha servisu, tantu ba eskola tan. Kontinua imi ita-boot sira estudu. Tor ne'ebé boot, bele atasi lalais ba kampu traballu, ba eskola karik, ita bele ba apply ba bolsa estudu iha Malázia, Austrália, Portugal, Brazil, ita bele lalais. Maibé ita konsidera ita hanesan sei aprende nafatin, nafatin ne'ebé ita presiza tenke halo luta. Iha uma, iha servisu, nafatin seluk ita halo nafatin. Finalista Luis David Andrade sente kontente tanba hetan mellór klasifikasaun iha serimónia judísiu tinan ne'e. Ami bele hetan valór klasifikasaun ne'ebé maka di'ak tanba ne'e lori estudante hotu-hotu ami sente orgullu tebes. Ya, durante husi inísiu ami tama iha Institutu Siénsia da Saúde ICS, ami hetan difikuldade barak, maibé husi difikuldade sira-ne'e mak motiva ami hodi esforsu nafatin, to'o ohin loron ami hetan finál. Totál estudante finalista hamutuk 141, kompostu husi Departamentu Enfermajen 57, Farmásia 19, Parteira neen no Siénsia Biomédika Laboratóriu 59.